Pa-surprise ni Makati Med sa lahat ng mommies. Yan ang anak here. Nasa hospital. Yes! So, yummers. Look. Sabi ko tapos na ako kumain. Tapos may pinahabol pa pala. Nag-vlog ng momshi mo. Charot. Diba? Tray. Kumabasa yun. So, thank you, Makati Med. Yes. Okay. Yung baby ay na-sleep. MMC. Yes. Yeah. Cheers. Kay mother, siya na lang kumain yan lahat kasi Mirel.